Ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC mmawa uno muli ndine Yvonne Tamanda poyamba nayi mitu yake. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino wa Enoch Chihana wati mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika akwaniritsa malonjezo ake otukula dziko lino. Bungwe la Roads Authority latsiriza ntchito yokonzanso mlatho wa Mpasadzi komanso wa Nkhamenya mu msewu wa M1 mboma la Kasungu. Ndipo sukulu zonse za boma za primary ndi secondary kupatula sukulu za mboma la Nkhotakota zatsegulira lero. Tsopano nazinkhanizi mwatsatane-tsatane. Wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko lino a Enoch Chihana wati mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika akwaniritsa malonjezo ake pa chitukuko cha dziko lino. Chihana alankhula izi pa msonkhano omwe anachititsa mboma la Rompi ndi cholinga choyamikira anthu posankha President Mutharika kukhala mtsogoleri wa dziko lino. George Mkandawire walemba ripotili. Polankhula kukhimbira wanthu omwe anasonkhana ku Rompi, wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko linoyu a Enoch Chihana anatsimikizira anthuwa kuti abwera kudzathokoza kamba kachikondi chomwe anaonetsa povotera President Professor Arthur Peter Mutharika pa chisankho cha Septemba chaka chatha. Mwazina Chihana anafotokoza boma la President Professor Arthur Peter Mutharika lakwaniritsa kubweretsa mafuta a galimoto mdziko muno, feteleza, ndalama zakunja, forex komanso chakudya chokwanira kwa wanthu. Pakanali pano Chihana alamula akuluakulu a bungwe la ADMARC kuti aonetsetse kuti misika yonse yaing'onoing'ono satellite markets ikutsegulidwa kuti anthu adzitha kupeza chimanga mosavuta. Dziko muno nkhani ya mafuta inali yovuta kwambiri, koma president ndi cabinet ayesetsa kuti zinthu zipange stabilize. Funa ndathokoze komanso a minister a energy kugwira ntchito ndi timu yawo kuti nkhani ya mafuta pakali pano yapanga stabilize. Komanso pano they are working nkhani ya fertilizer tudziwa kuti kutsogolo kuzikhala bwino. ADMARC izikhala pafupi ndi anthu komanso anthu azikhala pafupi ndi ADMARC. Chimene chikuvuta nchona kuti anthu akuyenda mtunda otali kuti ayipeze ADMARC. Ndeti mapempha kuti ngati nkotheka pafunika kuti ADMARC ikhale pafupi ndi anthu kuti anthu asamavutikira kukagula chimanga, kukagulisa chimanga. Polankhula poyambirira mfumu yaikulu Chikula Mayembe ya mboma la Lumpi yayamikira boma chifukwa chionetsetsa kuti dziko lino lili ndi mafuta, chakudya, ndalama zakunja ndi feteleza mwazina. Ena mwa amene anali nawo pa msonkhanowu ndi wachiwiri kwa wapampando wa chipani cha Alliance for Democracy AFOD Mbusa Morris Munthali, bwanamkubwa boma la Rumpi a Thomas Chigwenembe, mfumu yaikulu Chikula Mayembe ya mbomali, mafumu ang'onoang'ono komanso akuluakulu oyimira zipani za DPP ndi AFOD. George Nkandawire, MBC Rumpi. Unduna wozamtengatenga ndi ntchito wati pa Mpasadzi ndi pa Nkhamenya pomwe padawonongeka ndi madzi osefukira tsopano akonzapo moyembekezera ndipo galimoto zikudutsa popanda vuto. Nduna ya zamtengatenga a Feston Kaupa anena zimenezi ku Lilongwe. Iwo atinso mwa milatho isanu ndi umodzi yomwe idawonongeka mu msewu wa M5 ku Nkhotakota, milatho itatu ayikonza tsopano. Isaac Jali wafika ndi ripoti. Mvula ya mphamvu sabata yathayi idawononga mlatho pa Mpasadzi mboma la Kasungu pa msewu wa M1. Komabe bungwe loona za misewu la Roads Authority lidakonza malowo ndi kuyika njira ina yoti anthu azidutsa mongoyembekezera. Koma mvula ya mphamvu imene idagwa pa 2 January idawononga njira yongoyembekezera imene galimoto zimadutsa. Komabe akaupa akuti mwasangasanga a Roads Authority, Malawi Defence Force komanso contractor Motor Angel akonza pa malopo ndipo galimoto zayambanso kudutsa. Koma akaupa akuti malowo aziwatseka kuyambira 11 koloko mmawa mpaka cham'ma 1 koloko masana pofuna kupereka mpata kuti malowo aziwakonzabe. Poonjezera pamenepa akaupa akuti palinso njira zina zimene azikonza kuti galimoto zizidutsako poopa kuchulukana kwa magalimoto pa Mpasadzi. Mwapaderadera akaupa alangiza anthu mdziko muno kuti azisamala zinthu zachilengedwe kamba kuti zimene zachitika mboma la Kasungu zaonetseratu kuti zachitika chifukwa choti anthu ena adawononga zinthu zachilengedwe zimene zachititsa kuti madzi osefukira awononge milatho. Zimene tachita ndizoti pamene tinakonza malowa mongoyembekezera usiku
walachitatu kucha kwa lachinayi malowa anasekulidwa, koma mvula imene inagwanso usiku wa lachinayi madzi anabwera mphamvu ndi kukololanso malo amene anakonzedwa. Malo amene kumene tikamba pano akonzedwanso magalimoto akudusa, koma chimene chizichitika ndi chokuti tsiku lililonse a Roads Authority aziseka malowa 11 o'clock mamawa ndi kusekulanso 1 o'clock masana, ndicho linga choti azitha kuwakonzanso, chifukwa choti pamene pakudusa magalimoto ambiri komanso magalimoto amene atenga katundu olemera kwambiri, malowa ndiongoyembekezera azisowekera kukonzedwa pafupi. Pamene a Roads Authority azikhala kuseka malo amenewa 11 o'clock ndi kusekulanso 1 o'clock, pali njira inanso imene akonza kuchokera pachulu kukulumikiza kunkhamenya kumene magalimoto amene sangathe kuti aduse malo amene apampasazi akhoza kumadusa nthawi zonse. Pomaliza penipeni akaupa atsimikizira mtundu wa Malawi kuti unduna woona za mtengatenga ndi ntchito mogwirizana ndi a Roads Authority, makontrakita, maiko ndi mabungwe amene amathandiza dziko la Malawi pa ntchito zachitukuko akuchita china chilichonse pofuna kuonetsetsa kuti malo amene awonongeka komanso kuteteza miyoyo ya anthu komanso kuonetsetsa kuti milatho yomwe imangidwe ikhale yolimba kwambiri. Isaac Jali, MBC, Lilongwe. Unduna wa zamaphunziro wasintha ganizo lake loyambirira loti uchedwetse kutsegulira kwa sukulu zina kamba kakusefukira kwa madzi. Malinga ndi chikalata chatsopano chochokera ku undunawu, sukulu zonse za boma za sekondari zokhala ndi ophunzira ogonera komweko atsegulira lero pa 5 January 2026 monga momwe analengezera poyamba. Chikalatachi chati izi zatsatira kutsegula mlatho wa mpasadzi mu msewu wa M1 zomwe zapititsa patsogolo mayendedwe komanso chitetezo cha ophunzira, aphunzitsi ndi ogwira ntchito msukulu. Komabe undunawu wati sukulu za boma m'boma la Nkhotakota zikhalabe zotseka kamba kuti ntchito zothandiza anthu komanso zokonzanso zinthu zomwe zawonongeka ndi kusefukira kwa madzi zikupitirira m'bomalo. Izi zikutanthauza kuti sukulu za m'boma la Nkhotakota zikuyembekezeka kutsegulira lolemba sabata yamawa pa 12 January. Mfumu ya mzinda wa Blantyre, Councillor Isaac Jomo Osman, yapempha kampani zomwe zisaboma kuti zithandize boma pothana ndi mavuto omwe zipatala zing'ono-zing'ono zozungulira mzindawu zikukumana nawo. A Osman ati zipatala zambiri zikukumana ndi mavuto monga akuonongeka kwa zipangizo ndi ena, ndipo boma palokha silingakwaniritse. Chisomo Break wafika ndi zambiri mulipotiri. Mzinda wa Blantyre uli ndi zipatala zing'ono-zing'ono zoposa 10, ndipo malinga ndi a Osman zipatalazi zikukumana ndi mavuto monga kusowa kwa madzi, magetsi ndi ena. Mwachitsanzo, chipatala cha Bangwe chomwe chimathandiza anthu oposa 217,000 chili ndi mabedi asanu ndi anayi okha. Mkulu wa chipatalachi ndi a Kennedy Lowa. Mapatienti timatha kukhala nawo mwina modi moja 16 imene kuposeneto kuja komano mabedi kukhala mwina 8, so anthu 8 oti mwina adeliver kukhala kuti akukhala pansi, so vuto ndithu lalikulu kwa basi kuti pena kwapeza kuti pali emergency kuthandiza munthu uja pansi kumakhala kovutirako kusiyana ndi kuti munthu akakhala pa bedi. Chipatala cha Lunzu nacho chikumana ndi mavuto monga momwe akufotokozera phungu wa nyumba ya malamulo wa derali Mai Veronica Ndalama. Maternity ward kuja ndi mabedi atatu okha, pamene pa tsiku mwina kumatha kupezeka kuti kuli mapatient ambiri ndithu amachita kudikirirana. Ndiye timaona ngati ichiso ndi chipinjo chachikulu chimene tili nacho. Komanso kwambiri madzi sakutivuta pa chipatala pathu pano. Tinayamba project, tinayika matanki koma sitinamalizitse. Pakadali pano bungwe la zachifundo la Faizani Global Relief Foundation FGRF lapereka mabedi 16 ku zipatala za Lunzu ndi Bangwe. Ndiye kunonso ku Bangwe anatuiza kuti yayi kukusowekera mabedi amene anthu odwala kuno amafunikira kuti azithandizidwirapo. Choncho tinaganiza kuti feyo tithamange kuno. Mfumu ya mzinda wa Blantyre, Councillor Isaac Jomo Osman, yayamikira kampani chifukwa cha thandizoli. Anthu a mzinda muno akhala ndi zipatala zabwino, azithandizidwa moyenerera mu zipatala, so tiagunda amabungwe wakuti abwere ndithu atithandizire. Even omwe wazipatala tutapemphaso tufuna mankhwala, pali issue ya madzi pano, pali issue ya magesi pano, zonsezi tufuna anthu akhale ndi umoyo wabwino. A Osman anati kupatula zipatala za South Lunzu ndi Bangwe, zipatala zambiri za mu mzindawu zokumana ndi mavuto osiyanasiyana.
Chisomo Break, MBC, Blantyre. Bungwe la atolankhani olemba nkhani zachilengedwe ndi kusintha kwa nyengo la Association of Environmental Journalists AEJ latsindika kufunika kwa mabungwe ndi kampani komanso amalawi kutenga nawo mbali pa ntchito yodzala mitengo yochuluka mnyengoyi. Polankhula ndi MBC, mtsogoleri wa bungweli Titus Lindsay wati pakufunika kupeza njira zolimbana ndi mavuto omwe amadza kamba kakusintha kwa nyengo monga ngozi zogwa mwadzidzidzi. Lindsay akufotokoza. Tufuna tapempha Malawi kuti akhale ndi umwini, alikonde dziko lawo, alikondenso khomo lawo. Pomwe tukamba kuti tili mnyengo imeneyi yodzala mitengo, iyitu ndi nthawi imene boma imangokhazikitsa. Komano chachikulu tikuyenera kuti ifeni yake titengepo mbali. Mitengo tu imene timadzala ija penanso imagwira ntchito ngati pa Chingereza matima windbreak. Ndiye kuti mphepo lotakhala mphamvu mwa mtundu wanji, koma ikafika pa khomo pathu paja ngati pali mitengo ndiye kuti imapangidwa control. Koma chimene chimachitika pano chakuti makomo ambiri mulibemo mitengo. Ndiye mphepo ija ikabwera ikumangofika straight pa khomo kusasula denga ndikumapita nalo. Ndiye tikamati tikufunika tisinthe maganizidwe athu zakuti kodi tidikirabe boma mpaka liti kuti litiuze kuti tiye tidzale mitengo. Tipangabe liti zimenezi zomafunsa kuti mundipatsa zingati ndikadzala mtengo uli pa khomo pako. Ndi udindo wa wina aliyense kusamalira khomo lake. Nyengo iyi ya mvula kuyambira mu December mpaka cha April tikhale tikudzala mitengo. Tidzale madera onse oyenera kudzala mitengo komanso kuzungulira nyumba zathu. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Tiyeni tionenso mitu yathu. Wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko lino Enoch Chihana wati mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika akwaniritsa malonjezo ake otukula dziko lino. Bungwe la Roads Authority latsiriza ntchito yokonzanso mlatho wa Mpasadzi komanso wa Nkhamenya mu msewu wa M1 m'boma la Kasungu. Ndipo sukulu zonse za boma za primary ndi secondary kupatula sukulu za boma la Nkhotakota zatsegulira lero. Takulandiranitso kunkhanizi mmawa uno. Mpingo wa Calvary Family Church International walimbikitsa Akhristu kuti adzilumikizitse kwa Mulungu ndi kuyenda naye muchakachi pofuna kuti apeze chigonjetso. Mkulu wa mpingowu mtumwi Dr. Madalitso Mbewe ndi yemwe walankhula izi mu mzinda wa Blantyre pomwe amakhazikitsa mutu wa uthenga wa Mulungu omwe mpingowu utsatire mchaka chatsopanochi. Ambewe atsindika kufunika kwa dziko kutsogoza Mulungu kuti litukuke pa chilichonse. Yenda neli mochi antu wambili akunu mwina utenga umene anthu angatenge kuti apite nawo ku nyumba ndotani? Utenga kuti aliyense akudziwa akamudziwa zonse zese bakudziwa komanso asapite bakujana kuti chinthu zina panokwaba kubale ndi mphamvu za Satana, kubale ndi mphamvu za ufiti akatenge kuti moyo yawo ati amene ndiye aliyense atakuti chaka chino funefune Mulungu ndipo tikamufuna tikamupeza kuti ndifuna andipeza tikamupeza Mulungu tikakambira.
Munkhani za nsangulutso omwe amakonza mwambo wa zoyimbayimba ndi luso a Urban Music People AMP apereka mphoto kwa aluso komanso olemba nkhani omwe achita bwino kwambiri mchaka cha 2025. Mwambo unachitikira mu mzinda wa Blantyre kumene gulu la kwaya ya Masintha CCAP Chitsimutso ya mu mzinda wa Lilongwe yalandira mphoto chifukwa cha nyimbo yawo ya Takulandirani yomwe inatchuka kwambiri mchaka 2025. Simeon Boyce wadza ndi zambiri mu ripoti ili. Nyimbo ya Takulandirani anayipeka mchaka cha 2023 pomwe mpingo wa Masintha CCAP unkakonzekera kuchititsa msonkhano waukulu wa mpingowu pansi pa sinodi ya Nkhoma, koma kufika mchaka cha 2025 nyimboyi inatchuka kwambiri. Nyimboyi yakhala ikuseweredwa kwambiri mu nyumba zowulutsa mawu zosiyanasiyana, m'malo omwera mowa, komanso m'malo osiyanasiyana osonkhana anthu kuphatikizapo misonkhano ya ndale. Chifukwa cha izi, gulu la kwaya ya Masintha lero likulandira mphoto kuti ndi kwaya ya amayi yomwe yachita bwino kwambiri mchaka cha ngothachi cha 2025. Mpingo wonse wa Masintha tili osangalala chifukwa chakuti munativotera kukhala kwaya imene yakusangalazani mchaka chino. Anthu amene asangalala nafe makamaka mchaka chimenechi tikuwalonjeza kuti 2026 ayembekezerenso kuti Masintha iwatulutsiranso nyimbo zina, ngakhale kuti si imodzi koma nyimbo zina zabwino zimenenso adzazilandire monga mmene alandirira nyimbo zinazi. Pamwambo katswiri oyimba nyimbo za chamba cha amapiano Jetu walandiranso mphoto ngati katswiri oyimba wachizimayi yemwe achita bwino mchaka cha 2025. Ndipo gulu la anyamata oyimba nyimbo za chamba cha reggae akuchileka ma Blacks alandira mphoto ya bandi yomwe yachita bwino mchaka chathachi. Patience Namadingo yemwe amayimba nyimbo za chamba cha Afropop ndi yemwe watenga mphoto zambiri kuposa onse zokwana zinayi chifukwa chochita bwino m'magawo osiyanasiyana kuphatikizapo ntchito zachifundo. Eli Njuchi yemwe kumapeto kwa chaka chatha anataya mamembala ena a bandi yake pa ngozi ya galimoto wapata mphoto ziwiri, ndipo ina mwa mphothozi walandira chifukwa chotulutsa chimbale chapamwamba cha chifu. Tay Green walandira mphoto kamba kokhala munthu yemwe anachita bwino pogulitsa dziko la Malawi ku mayiko ena pa nkhani zokopa alendo. Ku gawo la olemba nkhani, Innocent Kunchedwa wa Zodiac walandira mphoto pokhala katswiri olemba nkhani za msangulutso pogwiritsa ntchito njira ya online, ndipo mtolankhani wa za msangulutso yemwe amagwira ntchito ku Times Group Sam Banda Jr. walandira mphoto ziwiri pokhala katswiri olemba nkhani za msangulutso mu newspaper, komanso ina yoti iye ndikatakwe pa nkhani za msangulutso Lifetime Achievement. Ma DJ awiri ogwira ntchito ku bungwe la Malawi Broadcasting Corporation MBC, Joy Natu ndi Mwayi Simbota alandiranso mphoto aliyense. Kumwambo gulu la katswiri ovina a Future Kings alandira mphoto ya ndalama zokwana 1 miliyoni kwacha pokhala katswiri a mpikisano ovina wa UMP otchedwa uyo. Simeon Boyce kuchokera muno mzinda wa Blantyre. Ndi nkhani imeneyi tafika pa mapeto pa nkhani zathu mmawa uno, tisanasiyane nayinso mitu yake. Wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko lino a Enoch Chihana wati mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika akwaniritsa malonjezo ake otukula dziko lino. Bungwe la Roads Authority latsiriza ntchito yokonzanso mlatho wa Mpasadzi komanso wa Nkhamenya mu msewu wa M1 boma la Kasungu. Ndipo sukulu zonse za boma za primary ndi secondary kupatula sukulu za boma la Nkhotakota zatsegulira lero. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mpc.mw kapena MPC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Yvonne Tamanda Phoya, tikufunirani mmawa wabwino.
inspiring the nation.